Start. Paano ba siya? Hello. Ayun, shoutout sa iyo, kaibigan. Ano, lag ka ba? Wait lang, guys. Ano ba ito? Hello, what's up? Shout out. Ano ba dito? Shout out, shout out. Paano ba gamitin yan? Shoutout dyan sa unang milyon na view. Aray. Welcome to Home Sweet Home. Paano ba ito?